Tunajifunza Kimalei. Mada ya somo ni vitendo vya kupika. Sediakan. Kuandaa. Masak. Kupika. Potong. Kukata. Cincang. Kukatakata. Hiris. Kukata vipande. Kupas. Kumenya. Basuh. Kuosha. Bilas. Kusuuza. Keringkan. Kukausha. Rebus. Kuchemsha. Goreng. Kukaanga. Bakar. Kuoka. Panggang. Kuchoma. Kukus. Kupika kwa mvuke. Kacau. Kukoroga. Campur. Kuchanganya. Tuang. Kumimina. Tambah. Kuongeza. Panaskan. Kupasha moto. Sejukkan. Kupoza. Hidangkan. Kuhudumia. Rasa. Kuonja. Perasakan. Kutia viungo. Toskan. Kuchuja. Tutup. Kufunika. Tambah. Masak. Campur. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.